Художественное училище Мээм ийэм улахан аҥаарыныттан манна аһардаан Ааспыт үйэ 65 сылыгар, 65 сыллаахха маҥнайгы курска киирбитим, аҕыс кылаас кэнниттэн. 65-тээххэ кэлэн экзамен туттарсыбытым. Онно Иванов Валерий Титович диэн дириэктэр этэ. Туох да киирбит таххыбыт сытыы-хоту баҕайы киһи. Аа дьэ заявление суруйаммын докумеммун туттардым. Докумеммун көрөн атаахтата астамуона эппэт диэтэ. Мэр эти Виктор диэн туоххунуй диэтэ. Это бииргэ төрөөбүт убайым диэтим эт. Ну 16-ла оҕо буоллаҕым дии эдэрим бэрт. Эт пахай убайгын сайыһан кэлбит эбиккин буолбат. Бар дьиэлээ бар диэн истээт. Оны документ төттөрү быраҕан истэ. Бүтүн соһуйан аалым ыгылыы бää буолба чут ытыыстым да. Не гынаммаата ээ уох убайбын сайыһан буолатах мен уһуйдуохпун баҕарабын. Аата экзамеҥҥа киллэрии иттим мин манна училище үөрэниэхпин баҕалаахпын ээ диэтэҕим. Дьэ онто киһим тохтуу түһэн маҕан чөкөрүөхпүт диэн баран докумеммын ылбаат. Инньэ гынан киирэн ааллаҕым. Оччолорго ол художественное училище Заалакка ити Крупская уулусса ити мас тиэҕэ. Онно уопсайынан хэт оҕо эбит этэ. Онно өссө хата үчүгэйэ диэн общежитиелаахтар этэ. Ити дом торговли кута универмаг кэннигэр Ярославскайга мас тиэ оһоҕун олохтууллар общежитиелаах эбит. Онно ол общежитиелаах буолан сөптүгэ оҕото үөрэннэҕим дии. Tel форманы үөккэлии сатыыр эбиппин оччолорго. Оннук эбит. Училище оҕото диэтэххэ. Түүлээх таҥаһын материалынан оһох оттооччу этэ. Общежитие. Вячеслав Дмитриевич, привет! Биһиги Вячеслав Дмитриевич үөрэнээччилэрэбит. Вячеслав Дмитриевич биһи куратарбыт этэ. Эйэҕэс, понимающий, маннык үчүгэй баайдык бартын үөрэтэн, көрөн, өйдөөн диэн курдук бартыгар көмөлөһөр этэ. Эппит тылыгар турар, уонна эппитин толорор. Эппитинэскэ үөрэппитэ. Күһүл көмүс күһүҥҥэ сайыннын арахсар биир дьикти түгэҥҥэ айылҕа иһийэр оччоҕуна дууһабар туоххаһыйа долгуйар дойдубун ахтарын кэтэр күүрэр мин аҕам алаһар лэбийэм Училище кэнниттэн түөрт сыл учууталлаабытым ээ дойдуга таххан. Онтон армия барбытым икки сыл. Онтон 75-тээххэ армия кэнниттэн Владивостокка эмиэ институкка живописный факультекка киирбитим. Онно как раз убайым эмиэ үөрэнэллэр. Онно убайбын батыһа илдьибит курдук буолан Оннук Онтон ол 75-тээххэ киһим 81-дээххэ бүтэрэммин манна кэлэн опять же училищеҕа учууталынан онно киирэн бу быйыл оттон түөрдүн үһүс сылбын үөрэтэ сылдьабын. Билиги чөҥөрдөхпүнэ бу бэйэтин идэтин лаппа баҕалаабыт киһи буолан көрөбүн холобура студеннар үөрэтэринэн даҕаны тугу үрдүгэ, профессиональный таһым үрдүгэ. Онто киһи быһыытынан кини бэрт холку сэмэй киһи. Уонна биир түгэни холобура туох спортсмен да спортсмен быһыытынан холобура кинини онно көрөбүн. Настольный теннискэ олох үрдүк таһымнаах үлэлиир оонньуур. Ити ол саҕана туохха училищеҕа киирии профсоюзка кииритигэр оннук кыттар этэ. Онно көрдөхпүнэ олох олору теннистиир таһым олох лаппа үчүгэй. Бу ийэлээх. 37 сыл быһа дайаакка баар. Онто кэлин ити ийэм аахын хэппион биһиги өлүөхтээбитэ. Биэс кылаас үөрэхтээх ол. Балааска Москватыгар үөрэммит киһи. Кинини таки үөрэммит биир тетята кыыһа учуутал этэ начальнайга. Мин бу үөрэнэ это оскуолаҕа тохтообоккон холкуоска дайааккалыы барбытым да устунан онно хаалан хаалбыттым диэн кэпсээннээтэ. Хаамай өйдүүрүм диэн мин наар утуйан таххар этим. Хойутаан кэлэр этим. Онно паара кэлэн баран эмиэ утуйаабар этим барабар. Ону үчүгэйбаатык уһугуннарбакка үлэлээн кэлбит диэн убаастаан, короче, уһугуннарыман иин диэн аһынар этэ. Ки түүнү быһа үлэлээн кэлбит диэн. Вячеслав Дмитриевич сөбүлүүрүм диэн били ответственнай, хаһан да хойутаабат пааратыгар биһиэхэ кэлэр от начала до конца олорор. Лиспин тэһэ хайа барар дылы уруһуйдуур этим. Вот, харандааспын наһаа кыска баттыыр этим, ластигынан потом хатаан хоппот этим, ол оннукпун иһин бартын көрдөрөн хайаан. Талааннааххын, но сүрэҕэ суоххун диэн мөҕөөччү. Охотничий диэн. Уон саастаахпыттан сааламмытым. Кустур этэ. Ону ол били ахтылҕан диэби курдук оҥордоҕум дии. Ити бу былыргы саа, бу аҕам саата олохтон уоннаах саа диэн. Былыргы ото туга калибра оло бэлиэ атын, ну аныгы саа дии. Күндээх үчүгэй баайыкын. Аккумулятор сынньаннан баа кэлин күн итиитигэр баайы итийиэ диэн баан капотун иин аһаҥ баҕан оннук турда. Мин бу ити хаабын ылан баттым. Манна чугас эргин кус көрөн кэлиэм диэн түбэһэн. Онно утары уже иһэр эбиттэр. Мин бу мас кэннэ саһан биэрдэ. Мин чугаһаабытын кэнтэ ыппытым араанньы буолбаата. Табылламан куотта. Таххан истэҕинэ эмиэ тымна сыһан араанньым буолбут. Онто кэлин уолаттардыын эккирэтэн сис нөҥүө тиийэн ыттаах этибит. Ыппыт буолан ылбат. Оһаҕана тэрилтэнэн бултуу, балыктыы тахсар этибит. Үчүгэй буолар этэ, эр дьоннор бары. Онно оһаҕана кырдьаҕас учууталлар эмиэ бары бааллар этэ. Дыраппый Харлампович, Хаба Хаабыс, Николай Николаевич чэлбэхтэр этэ. Ону таһынан оттон биирдэ туохха тахса сылдьыбыппыт, күрэххэ. Дьонно үчүгэй баатык тыраахтыр тэлиэгэтигэр тиэллэммит бары тахсыбыппыт иннэ үөһэ Владимировка үрдүнэн. Аны ол мин хаҥа кэлбит киһи саам да суох, тугум да суох. Ону хата ким Вячеслав Андреевич икки уостаах саатын уларсан, онно хоно сатаммыт дьэ. Булпа бултаан, куобах да баар этэ, чэ көтөрдөр эҥин кыралаан бааллар этэ. Үчүгэй баата иһдиэхпит. Ити кэмнэр наһаа үчүгэйдэр этэ. Бу Байанай диэн хайаан да суруйбаа Ити хахайа диэн ити специальнайтан бэйэбит дойдубутун бэлиэтэ. Күһүн сылдьааччыбын гынама ол кустаан тотуом диэн буотахпат. Аннын салгын си били оҕо сылдьан улааппыт иһин алаастарбынан күөллэри кэрийэн иһин дойдубун көрө истэ таарыйа. Түбэстэхпинэ атабын суох буо Практика Кыһыл Үрүйэҕэ сылдьан ити Вячеслав Дмитриевич дойдута. Кини биһитинэн как называется, договорился. Онно дьиэ булан устроил. Онно тугун биһи биир хоско уон кыыс буолан ыһыппыппыт Уон киһи биир хоско этэ. Онтон иккис хоско түөрт киһи уонна отдельно уолаттар биир хоско этэ үһүөн. Өйдүүбүн. Ынырык элбэх кумаар этэ. Ол кинини киһи быһыытынан бу үс сыл быһыытынан өйдүктүк сыаналыыллар. Көрүүгэр онно эмиэ холобура оҕолор кытта биир тыл булара үрдүк таһымнаах ийэтин баҕалаабыт киһи буолара харахха быраҕыллар этэ. Биир биир сайын туохха бастакы курска практика барбыппыт, онно кини руководитель быһыытынан ыытыспыт онно Ола билбитим кини үчүгэйдик. Телефонум алдьаммыта, связка сатаан дьоммор таххар таккылап буолбутум, ону Вячеслав Дмитриевич телефонун нөҥүө ийэбиин, аҕалыын иин кытта кэпсэтэр этим киэһэ аайы. Өссө утуйарбын наһаа сөбүлүүр киһибин мин. Ону туох сарсыарда эрдэ аайы уһугуннартыыр этэ оҕолору. Хууннаан аһаан иҥин диэбит курдук. Сразу уруһуйдуу баралларын гына. Ону миигин до последнего уһугуннарбар этэ. Бэйэм туран туран аһаатахпа баһыыба диэн курдук буолааччы. Ити бу оҕо эрдэхпинэ биэм алтаҕа, биэм биэскэ инни миэлиҥсэ баар этэ былыргы. Аны ол да итинник алдьанан хайаан бүтэн билин та сэн сэмнэҕэ эрэ сытар. Бу миэлиҥсэ манна халдьаннан кэлэн манна түһэр. Бу мантыгата оҕум өттүгэр нөҥүө өттүгэр этэ. Ону баҕар билигин бу дьиэ курдук аҕалым. Ол иһин бу көлүөһэлээҕиттэн бот түһэ аҕалбытым. Маны үөһэннэн манан үөһэ оҕус хайандыттан уу тахсар бу. Ол кыһыны быһа мустан манны буус бааҥала. Ону ол сайыны быһа ма халдьастан кэлэн манна түһэн бу көлүөһэни эргитэр. Түүннэри күнүстэри эргитэ турар. Тохтолох. Наҕам үлэлээбит икки сыл. Ону бу бу иччилээх дойду. Это кырдьаҕас бэйэтэ дьикти дойду. Инньэ ол хаптаһын тиэйэн дьэ оҕуһунан аҕалбыттар. Аҕалан баран дьэ манна быраҕаттаатахтара да вас гыннара гыннара. Быраҕаттаабыт төбө тыас угуспайа таххыбыт. Манна улаханнык айдаасыбаттар сөбүлээбэттэр, манньаттар. Ону бу, бу манна икки ботта хайа уонна ботта хайа. Ол хапчаантан хала хобо гытылбан таххыбыт. Гытылбан таххын баран хаптаһыннарым ата хабан ылан баран халлааҥҥа улах испиискэ маһын саҕа буолбут үөһэ эрийэн таһаарбыт. Онтон аан дойдуга эһэм испит. Биир хаптаһын, биир хаамай кырдьаҕас киһилэрин инниэккэнэ лап гына түспүт. Хата төбөтүн хайа түспэтэ. Тон такайыахтара мастарын хаптаһыннарын хомуйан иһин би оҥордохторо дии. Сөп, оҥорон баран дьиэлээбиттэр да ол кырдьаҕас киһи ый эрэ буолаахтаабыт. Өлөҥ абахтаабыт. Ол улахан тыас таһаарбыттан тугу өһүллээбэтэҕэ уонна өлүөхтээҕин билэн оттон иччитэ билээх. Манна практикаҕа оҕолору илдьээччитим хаста даҕаны. Аны ити бу студеннарбыт. Маннык көрүлээн аҕай биэрбитэ. Киин дэриэбинэтэ Кыһыл Үрүйэ диэн дэриэбинэҕэ планердыы барбыппыт. Шахматтаан тахааччыбыт. Вячеслав Дмитриевич түнэн постоянно. Хаста ньаабытын толлор элбэхтэн ньаабыппыт. Наар хотторон тахааччым. Ну, планер бүтүүтүн диэки биирдэ кыайа сырыппытым. Отон хайда эрэ оннук алҕас түбэһэ албыта дуу или билбэтим. Оннук кырдык бэринэн биэрбитим буолуо. То ол бастакы кыайааммар үөрбүтүм аҕай. Бу Ленаны били туохтан улахан аантан үтүктэ аатым туох сылдьар Онтон өрүс үрдүгэр үөскээбит ааттаах буолан хайда өрүспү хуйуохмуга хатаммат буолбаат. Аллыбарда аты да хоруйан киллэрбэтэ. Улахан киэҥ өрүс курдук. Бу повтор. Бу иннинэ бачча улахан үлэлээх этим. Ону маннык улахан сэттэ үлэбин Москва коллекционера кэлэн барыта атыылаһан барда. Ол иһин маны повтордаабытым. Бу үлэ ол Москваҕа бараан. Манныктыҥы арый чуть-чуть атын аалда. Арый атыннык таххыбыта. Бу буолла били баа Демьян бедный индиэннэр баабар ытыбатта. Бу онно Ленскэй столбы. Дальше ол диэки бар. Ити хасыгаатынан өрүс хочото бүтэн аҕалар. Онон ити өрүс хочото хаамай соҕурууҥҥу точката. Ол иһин ити айылҕата олох дьикти атын. Уонна ол диэки хочоһуо. Эккээни, Туймаада, Эҥсиэли, онтон илин өттө бу Самартай диэн ааттаах улахан хочо. Ити бу туохтан Хаптаҕай, Павловскай, онто саҕаланан хачыгаатынан бүтэр. Хочо уопсай аата Самартай диэн. Илин улахан ол хочо. Тыалтан куотан бу иннэ саспыттар дии. Оннук курдук. Ити 81 сыллаахха институт кэнниттэн художественное училище үлэҕэ киирдэҕим дии. Онтон кини Лаас Петр Альбертович дириэктэрдээн бүппүтэ. Онтон миигин анаан испиттэр. Аны ол улаханнык оннук санаам суоҕа да коллектив уонна Министерство культуры үлэлээ да давай диэн хаайан түөрт сыл онно үлэлээбитим. Ол иннинэ уонча сыл художественное училище общежитие диэн суох буолан хаалбыта. Тоҕо диэххэ Туон иккилээх сылга художественнай школа аһыллыбыта. Бу училище базатыгар. Инньэ гынан ол общежитиены художественнай школа биэрэн испиттэрэ. Инньэ гынан общежитиета суох баҕабыта. Аҕам мин үлэлии кэлбитим. Училище иһинэн сахалыы аҥа суох, баата ньуучалыы кэпсэтэллэр. Баата маннык местнай бу куорат оҕолоро дьиэлээх-уоттаах дьон. Тыа оҕото буола кыайан киирбэт общежитие суох. Вот ол дириэктэринэн анаабыттарын мин маҥнайыттан биһиэхэ местнай кадр наада буолар. Училищены бүтэрбит ити биллэр-көстөр художниктарбыт барыта үксэ тыа дьоно эбит этэ. Онон бу местнай кадр наада диэн Совет министров мин сурук суруйа хайаан сүүрэн-көтөн через Министерство культуры общежитие астарбытым. Туохха? Студенческая диэбиттэн племхозка птица фабрика территориятыгар. Уруккута ол сельхозтехникум общежитиета этэ. Кинилэр саҥа дьиэлэнэн көһөн аҕалбыттара. Ону ол дьиэни көрдөөн ыламмын биэс оҕону онно уоппутум уонна икки эдэр учууталы. Вот, онтон оттон местнай тыа оҕото саха ыччата кэлэн үөрэнэ киирэн баатта. ШКИга учууталынан үлэлии сылдьабын. Оҕолору кытта үлэлиир наһаа үчүгэй эбит. Оттон бэйэм эмиэ ханна эрэ Михаил Вячеслав Дмитриевич үөрэппит тохторунан эмиэ аны постапаан баран ханна эрэ оҕолору кытта тэҥҥэ үөрэн, күлэн, биһигини кытта тэҥҥэ табаарыс курдук хайаабыт учууталбыт. Ол оннук курдук позициялаахпын билигин, допустим, оҕолорго. Он нас возил же на Ниве своей еще туохха. Били булууска илдьэ Онно массыынанан хаста киһини икки рейс оҥорбута быһыылаахта. Икки рейс оҥорон бэйэтин онно илдьибитэ, онно ол буһууһу уруйдаппыта. Мен онно бастакы илдьибитим быһыылаах. Чугас билсийиибит диэн туохха буолбута пленэргэ. Ол чаҕас сыллаах эбитэ буола өйдөөбөппүн. Аҕыс тоҕус сыллаахха буолуо. Онно биһини иккиэммитин икки группаны аллараа Бэстээххэ таһаарбыттара. Ол саҕана Манньыаттаах диэн баар этэ, Атлааһап киэнэ. Онно түспүппүт, дьонно үчүгэй баатык сылдьыбыппыт, билсиһэн, хайаан, оттон оҕолорбут да үчүгэй баатык сылдьан кэлбиппит, оннуттан ол киэһэ аайы олорон ону-маны оттон сэлэһэр буоллахпыт дьэ. Онно дьэ билбитим кини хайдах кэпсиирэ, хайыыра оттон тыла-өһө мааныта олох киһи истэн баран олорор курдук үчүгэй баатык кэпсиир тыла ону-маны билэрэ, нэһилиэгин дьонун барытын ким хаһан төрөөбүтүн-үөскээбитин барытын билэр. Эмиэ дьээбэлээх бэйэм төрөөбүккүн. Ону бэлиэтээтим. Онну эбит. Хэбиэскэйбин диэмэ. Хомсомго уйун баа буолуоччу. Баата хэбиэскэ кимнээ диэппиэппик хэбиэскэ. Учаанньык уонна ол графин. Аны ол плиткэ Аны бу комсомольская правда. Баата хэбиэскэ диэн эбэ. Начыммат советский диэн. Туох стакан кытта дии. Аа, ту Тимирдээх. Туохты подстаканник. Бюджетная организация оччоҕо этте. Оны били наличка кэлтэйэ кэпиэкэни туттуохтаахын бобу баата. Ону буолта практика айан договорынан тэрилтэ айанын хачы киирээччи этээпти. Ону буол миэхэ ол народный контроль диэн баар этэ. Ол дьон сүбэтинэн мин били паапкаҕа приход, расход иһин диэн барытын тиһэн истэҕим, диһин хаччы киирэр бу. Оннук онтун барытын незаконнай буо дьиҥинэн эпти. Гынан баран били отчуоттуур буолла постоянно. Онтон ыксааммын Министерство культуры эмиэ туруорсан спецсчет диэн аспытым. 85-тээххэ. Вот ол 85-тээххэ аспыт спецсчетун билигин манна спецсчет билиҥҥээҥи да үлэлиир. Оттон ити училище оҕолоро эҥин учууталлар туга эрэ оформлениеҕа үлэлээтэхтэринэ онно хаччы училище счетугар спецсчекка киирэн иһэр. Онон администрация училище наадата хайдах баҕар туһанан сөп буолла. Юбилейын уонна выставка таһыллыбытын эҕэрдэлиибин. Өссө да уһуннук үлэлиэх, үлэлиэн баҕарабын. Кини киһи быһыытынан сэмэйэ элбэҕи, значит, элбэҕи билэрэ кэпсэл ордоҕо кини төһөнү баҕарар уһуннук кэпсиэн сөп. Историяттан даҕаны уостарын дьону эргини кытта алтыспыт элбэҕэ айылҕаны кытта алтыһыыта Бу туохтарга наан интеллигенти кэпсиир холобура историческай событиялары быһа кэригэ буолан ааспыт түгэннэри олор итиннэр кинигиттэ элбэхтик уһуннук кэпсэтэн олордоххо элбэҕи билиэххэ сөп курдук көрөбүн. Амбарный замок. Инник билигин суох. Ол былыргы саха ууһун туга күлүүһэ. Аны ол Гиирэ баар баттакып кыра. Ыйаһан да. Ити киилэлээх буотан муунталаах. Бу эволюция не да. Витя, Зини, Фе, Зорка. Бу маны билэр. Хуох ханна ити? Бу немецкэй. Сэрин дүнää икки тиийбэт. Полный комплект буолуон эттэ. Уонна урут оҕо мин өссө туохтаатым. Юностин аппарааттаах. Ол бата хэбэскэйдэ. Укку фермаҕа Евгенова бу фермаҕа эстэн билигин өтөхсүйэн маата маннык сэмнэх бу аҥалбыт хотоннор игин үнүм хаҕа баһаам дьаабы. Аны бу сүөһү өллө сирэ наһаа үчүгэй ото кырдай баҕаҥа үчүгэй баҕайы. Быраастаан сиэн иһэллэр. Билигин бу маннык сэтиэнэх атахха эриллэ Убаастабыллаах Вячеслав Дмитриевичка баҕара этибит кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, үөрэ-көтө сылдьыҥ, наар это мин өйбөр оннук хаалаҕыт наар эһигини оннук бэһиэлэй ол в то же время оннук серьезный диэбит курдук Астана хата Астана таҥаһа аккуратная диэн олох мааныта олох Ну бидде дааны Бибданы иминнибит тох олох сумкалаах манна. Энергичный баайы. Уппуһун оннук тох. Билиҥҥи курдук наар буолун диир хаду. Чэгиэн буолун, дьоллоох буол, баай буол. Чэ главное чэгиэн. Оннук же айар үлэҕитигэр ситиһиини, музаҕыт пусть, не пусть вас не покидает. Оннук же дьону үөрдүн, оҕолору үөрэтин. Улахан махтал. Вот онтон икки үс учууталга эмиэ аҕуон биэстээххэ Ити Кирова 21 да тоҕус этээстээх иннэ Киров уулусса ити баан таһыгар улахан тоҕус этээстээх дьиэ баар общежитие курдук секционнай этэ. Ону биир секцияҕа эмиэ дьиэ ылан үс учууталы дьиэлээбитим. Эдэр учууталлар. Онтон аҕыс уон түөртээххэ өссө бу Дьокуускайга хаамай маҥнайгы кооперативнай квартира диэн биэрбиттэрин аны элбэх оҕолоох учууталга дьиэлээн турардаахпын. Чэ итинник Өссө даҕаны уһуннук үлэлээтин, ол баҕарабын бүгүннүк таһымнаах үлэһиттэр тарбахабатынан буолуохтаахтар. Итигиттик. Вячеслав Андреевич быыстапката арыллан эрэринэн улахан эҕэрдэ. Инникитин даҕаны оттон үлэлии туруоҥ буоллаҕа дии. Үлэ бөҕө тоҥорор. Онно кытаанах доруобуйаны, доруобуйа баар буоллааттан барыта баар буолуо буоллаҕа дии. Уважаемый Вячеслав Дмитриевич, от всей души поздравляю вас с выставкой. Желаю крепкого здоровья, счастья и успехов, творческого вдохновения, чтобы каждый день приносил радость и счастье. Күндү учууталбыт Вячеслав Дмитриевич эһигини бу үбүлүөйдээх кэрэ бэлиэ күҥҥүтүнэн ититистиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабыт үлэҕэр, айар үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, бу выставкаҕар элбэх көрөөччү, сэҥээрээччи кэлэн көрдүннэр, иһиттиннэр, эһиги үлэҕитин сыаналыы турдуннар диэммин баҕарабын уонна дьиэ кэргэҥҥэр табыллыыны, дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны, бэйэҥ харыстана сырыт, туох баар бары үчүгэйи кэрэни баҕарабын. Аҕыс биэстээххэ Всесоюзная конференция художественных училищ Советского Союза диэҥҥэ Людмила Даниловна Слепцовалыын тиийэн дьон. Анна дириэктир дииллэр. Кини бу уже уопуттаах учуутал. Вот онно выставкалаах энчэ. Рисунок, живопись, композиция илдьэн маатын онно отчуоттаан доклад иһин бөҕөнү истэн хайаан. Ону ол конференция түмүгүнэн бу биһиги Якутское художественное училище диэн Советскай Союз үрдүнэн художественное училище сүүсчэкэ тэннэ. Туох да ити союзнай республикаҕа элбэхтэр бар. Оччолорго 15 союзнай республика. Ол аайы художественное училищеҕа улахан куораттар аайы баар. Сүүһүнэн сүүсчэкэ этэ. Ол иһин алтыс миэстэни ылбыппыт онно по всем показателям. Ону маҥнайгыны Московское училище 905 диэн. Иккиһи буоллаҕына Ленинградскай, это Питерскай блин. Валентин Селов аатынан училище ылбыта. Үсүһү буоллаҕына Пензенское училище Савицкай аатынан. Ити отой кырдьаҕас былыргы революция үлэлээбит училище эбит. Россия. Онтон төрдүһүнэн буоллаҕына Красноярскай художественное училище Суйков аатынан. Бэсиһи буоллаҕына Иркутскай художественное училище. Ити эмиэ олох былыргы художественное училище бар этэ. Манна Иркутскайга биһиэхэ художественное училище уоҕуна үлэлээбит ити училищеҕа баат. Онтон биһиги. Вот оннук показательбыт үчүгэй этэ. Убастабыллаах Вячеслав Дмитриевич. Ититик истинник юбилейгынан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны. Үрдүк ситиһиилэри. Дьоллоох олоҕу. Вячеслав Дмитриевич Арадалиевич, я хочу поздравить вас с персональной выставкой. Желаю вам в первую очередь крепкого здоровья, счастливых моментов и очень много творческих успехов. Слава Дмитриевичка! Улахан махтал! Барыммат, қороммат, банардақ, сырдықтақ, бағабын толорбут, бас түңінүр атаспар, ағамын айқалдыр жаллардақ, тускуга, уян үйәрәппит, учутал убай бар, әдер кирпәяка, мәрчимнақ сүрәқтен, әрәйі чәпчәдір, әғір